Техника ҫӗнӗлӗхӗсем республикӑри ытти ял-хулари пӗлӳ ҫурчӗсене те ҫитеҫҫӗ. Цифра вӗрентӳ хутлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн Канашри педагогика колледжӗнче ҫак кунсенче цифра вӗрентӗвӗн IT-клуб центрӗ хута кайрӗ. Кунта ҫитес ӗмӗрти тӗнчене лекнӗ евӗр, йӗри-тавра компьютерсем, робототехника хатӗрӗсем. Шӑпах Канашри педагогика колледжӗнче IT-клуб центрта ачасемпе ҫамрӑксем хальхи технологи хатӗрӗсемпе усӑ курса ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне аталантараҫҫӗ, пӗлӳ шайне ӳстереҫҫӗ. Кунта иртекен занятисем те хӑйне евӗрлӗ. Кибергигиена урокӗсем, виртуаллӑ хушӑмсем тата программа ертсе пыма шутласа кӑларма вӗрентекен ӑсталӑх класӗсемпе ятарлӑ шкулсем. IT-клуб центрта паян 400 яхӑн ача пӗлӳ илет. Вӗсенчен нумайӑшӗ хӑйсен пуласлӑхне те информаци технологийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Информаци ӑсти пулма ӗмӗтленекенсем IT-клуб центрта чылай. Ҫак ӗҫ вӗсене кӑсӑклантарса чун киленӗҫӗ пулса тӑнине ҫирӗплетсех пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Эпӗ компьютерпа ӗҫлеме питӗ юрататӑп, ҫакӑнта заняти хаваспах ҫӳретӗп. IT-школа Samsung пире тӗрлӗ вӗренӳ программӑсене хутшӑнма сӗнет. Эпир вӗсене хаваспа хутшӑнатпӑр. Ҫакӑнта эпӗ телефон валли приложенисем тума вӗренетӗп. Илнӗ пӗлӳсем пире малашлӑхра питӗ пулӑшаҫҫӗ. Хастар шкул ачисене 12 вӗрентекен пӗлӳ парать. Вӗсенчен чылайӑшӗ Сколково инноваци центрӗнче ӑсталӑх шайне ӳстернӗ. Ачасем центрта проект ӗҫӗпе те тӑрӑшаҫҫӗ. Тепӗр ҫул эпир 600 ача яхӑн илме хатӗрленетпӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн центрта вӗрентекенсем хӑйсен те ҫӗнӗ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли кунта эпир тӗрлӗ программӑсем хатӗрлеме шутлатпӑр. Ҫитес ҫул вӗренекенсен шайне ӳстернипе пӗрле кунта шкул ачисене WorldSkills тӗнче шайӗнчи олимпиадӑна хатӗрленмелли ятарлӑ ӑсталӑх классене те хута ярасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Борис Андреев.